Kia ora mai tātou katoa, ko Sound Te Pā tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Whātua, Ngāpuhi, Waikato Tainui, ā, he pānga hoki ōku ki Ngāti Kahungunu. Ā, he tauira au ki te Whare Wānanga o Ōtākou, ā, kei roto au i toku tau tuawhā, ā, ki te kura rata, ā, e noho ana au ki Te Whanganui-a-Tara i te wā nei. I tipu ake au i Tāmaki Makaurau, heoi i hūnuku atu au ki te kura taitama o Hato Paora, ā, kei reira tino tipu aku kōiwi, kei reira tipu hoki a taku reo, ā, me, me aku mātauranga ā, Māori, me te tino rongo i tēnei mea te tikanga, me te tino ruku ki taku nā ao Māori. Um, ināianei ka tū au i roto i ēnei ao e rua, Paku ringa ki ngā rākau a te Pākehā me kī, engari noho ana aku waewae ki taku ao Māori. Um, koira i mōhio nō hea i ahu mai au, ā, mōhio hoki ana au ka haere au ki hea. Nāku tīpuna ēnei wawata i whakairia, ko tāku nā mahi he whai noa iho. Nō reira, i runga i tērā, ka mihi au ki tēnei kaupapa o tō mātou reo, ka whakanuia tō mātou reo i tēnei wiki, ka whakanuia tō mātou reo haere ake nei. Nō reira, ka mihi hoki au ki a Kia Ora Hauora, nā rātou i kaha whakarewaina i a tātou ngā tauira Māori, kia Māori ēnei wāhi hauora hoki. Um, i ō mātou nei mahi, hei painga hoki mō ō tātou whānau, mō ō tātou iwi, mō tātou hapū hoki. Nō reira, ākina te reo. Kia ora mai tātou katoa.